Hello and welcome. We're going to be playing Grand Blue Fantasy. This is the side story, I guess. What makes the sky blue? This is the first part. So I've played through all of this a long time ago. And hello, welcome. Yay! Final Fantasy IV is your favorite. It's my favorite as well. But I'm sorry, I'm not playing that tonight. I really need to get through all of this again to get prepared for the Grand Blue Museum. I'm going next week, so I'm super excited because there's going to be like a whole exposition of like Sandy stuff. So it's like there are two parts to it. So there's one that's the Stay Moon side. Is that the name? And with Cassius, or whatever the fuck his name is, I don't remember. And then the other one is, like, the climax, the second half of the whole exposition is with, this one. So, with Sandalphone and stuff like that. So, I'm, like, so freaking out. So, I need to replay all this. My audio sounds really weird. I'm gonna try to figure it out. Maybe is that it? Nope, I still hear an echo. Okay, well, anyway. And my audio is really... Like, there's all kinds of weird shit going on tonight. I don't know what the deal is, so... Yeah, I don't know if this is gonna work or not, but... Let's go, anyway. I would like this to be louder. Maybe I can put the volume up. Oh, that's a little bit better. Okay. Hi. So, this is, Chapter 2 Sky for... ですので、紹介の情報網もその男に乱されてしまいまして。私は区長さんたちの尽力で、なんとか脱出はできたのですが。なるほどな。そのまま各地に危機を知らせながら、H の伝道にたどり着いたってわけか。大変でしたね。商人さんたちは大丈夫なんでしょうか。ソニー。はい、命からがらでしたけど、町までは一緒に出てこれたので。ソニー。Right, right. 団長さん。獣、最新式の銃の味はよ。クソ、よろせや。さっさと脱出するぞ。俺がしんがりを務めてやる。務めてやる。すまない、恩に切る。さあ、シェル君。yeah, this is when Sandy's attacked. Bad Sandy. でもよ。その男、一体何者なんだろうな。何者なんだろうな。本当に天使さんなんでしょうか。どうなんでしょう。それで皆さんは、その現象中、四大天使に会うつもりなんですか。ああ、そうだぜ。ラカムたちと合流してとこだけど、その間に消えちまうかもしんねえし。どうだ、ルリア。居場所は分かりそうか？はい。この気配は、風の元素。昨日よりずっと強い気がします。ああ。多分、あの森の東に、そこに気配が集中してるみたいです。風って誰だっけ？ふむふむ。That's, 確かそこには、古い祠があったはず。
でも、あ、どうしたんだよ。いえ、その、さすがにちょっと心配になりまして。I think it's Uriel, isn't it? 兵器でないといえども、天使は聖少女、空の民に敵意がないと言えないのでは？あ、確かに。ああ、いえ、すみません。不安を煽るようなことを言って。でも実際その通りだぜ。今は団員たちもバラバラだしよ。天使ってのがどんな奴なのか、会って話とか聞けるもんなのか、そういうのも分かってねえしな。そうですね。まずは団員さんたちと交流してから。あ、ビーンさん。かわいいね。でもよ、その間に島が落ちるって考えると。かわいい。He's so cute. Yeah, this is another game that has such a... It has a deep story, but they only reveal like the tiniest little bit. お歌が始まりますよ。 And it's been how many years now?God. Not this. Uriel-san? その、天使さんがどんな聖少女でも、私はカタリナと約束したんです。この世界と皆さんを守るって。だから歌うんです。元気に笑って、力いっぱい頑張るために。ルリア、ほら、一緒に。Oh God. え、ウォウウォウが歌詞ですけど、ダメですか？え？It skipped it. よし、オイラも腹をくくったぜ。天使なんかビビってらんねえな。はい、そうですね。Don't they use this?Background music for like, 私がほこらまで案内しましょう。シェロさんも一緒に。ありがとうございます。お安い御用です。ぜひ協力させてもらいますよ。そんじゃ改めて出発しようぜ。わわわわOh, God! What happened? Did it just quit? What the fuck? I don't know what just happened! Typically, it lets you know, like, if you want to continue the story or not. Akiso! 1億ルピーってなんだよ!いたぞ、賞金組だ。逃がすなよ、マリコめ。このチョコなかとは。めん。バカ、撃つな。一体誰と間違ってやがる。あんたでいいんだよ、腐れそうだしのラカムさんよ。おかえりなさいってか。大金ぶら下げて大物になったもんだぜ。そんなバカな話あるか。デマに来て。知るかよ。文句は賞金をかけたやつに言え。ダメだ、話になんねえ。こんなことしてる場合じゃねえってのに。話になんねえ。とんだ規制だが、ちょっとばかし痛い目にあってもらうぜ。おい、ここだここだ。I think it's capturing it. おいおいおい。Like my audio. 町中のチンピラが相手かよ。年貢の納め時だな。3年前に酒場で殴られた恨み、今ここで晴らさせてもらうぜ。覚えてねえよ。くそ、全員まとめてかかってこい。
スマートじゃないね。うわっ、うわっ、くそ、どうなってる。どこだ、ラカム。I don't remember all the different characters that are in this. They're like minor characters. 助かったぜ、リチャード。どこで見物してたんだよ。Don't even remember who that is. 屋根の上さ。手間賃は1万ルピーでいいぞ。かわんねえやつ。で、Who does his voice? ここは誰の家なんだ。馴染みの喫茶店の店長だ。ギャンブルで揉めた時にたまに避難させてもらっている。I like his voice. Who is this? I'm sure. I totally don't remember who this is. Previous character. だが面倒なことになっちまったぜ。妙なデマのせいで調査もできねえ。まあ所詮はチンピラ集団さ。連中が飽きるかデマが収まるか。その時まで身を隠すことにしよう。そんなに待てるかよ。全空の一大事かもしんねんだぞ。ふん、まだまだ青いな、ラカモ。待てば空路の日和ありさ。お、なんだ、勝負師の極意ってやつか。ん、ギャンブルにそんなもの存在しないよ。必要なのは幸運、強運。It's like, I don't care about these games. Where's my sandy? なんかドヤ顔だったけどよ。 Give me my sandy! 恋愛の…さっき喫茶店で読んだ書物にあってね。ああ、退屈しのぎに…いるか、そんなもん。調査をしろ、調査を。な、何？の愛読書、そんなもんだと。たくよ、真面目に聞いて損したぜ。待てよ、恋愛だと。お前さん、ひょっとしてまだ。え、まだ。ちー、お二人ともお静かに。まださっきの輩が倉庫の前に。テレーズさん。はい、もちろん分かっていますもん。 I remember this。 やっぱりな。やっぱりな。I remember that now. その賞金についても町の人たちに話を聞いてきました。なぜかグランサイファーの気空団は全員に賞金がかけられているようで。 This breathy. 全員だと。ずいぶんとまあ乱暴な話だな。青い髪の少女がこの最悪に関係している。根も葉もない風説ですが、青少女を操る力のことも噂になっていて、どこかの富豪が本気にしたみたいです。なるほど。節操のないブルジョアがついでに見境も失ったか。ひどい話ですよね。最悪で切迫しているんでしょうけど。上場酌量の余地はないね。落ち着いたら俺がむしり取ってやる。If it was like music vocalizations, you would be taught not to do that. That's not a good habit. だがまやはり今は辛抱して時期を見計らおう。But sometimes, I mean, the voice acting, it could be different. どうしたんですか？なんだか落ち着かない様子ですが。Like sometimes it adds a little more character. To some degree. 君も素直になったの？ I don't like it, but. なんだよ、いきなり。Could be the type of character that they're going for.さっきのドタバタ劇で公演祭の頃のことを思い出してね。Because it depicts like female characters like the weak little. 船にばかり。祭りにもほとんど顔を出さなかった。Please help me. That kind of shit. 旅を始めたばかりだったようだし、いろいろと車に構えていたんだろうが。
今は仲間が心配でたまらないって顔だぜ。うるせえ、そんなんじゃねえよ。俺は別に保護者面するつもりは。See, I think that's why I like a lot of the guys' lines. It's like, ah, fuck with that shit. They talk more like me, so. I do have my fangirling moments. Especially with Sandy. I'm like, ah, Sandy. Aoi kami. Saka Lulia-san? Ikuso! ラカブさん? ああ、もう行っちゃいました。ほらな、やっぱり He's already gone. That's kind of awkward. 大変です。ラカムさんが見つかっちゃいました。このままだと皆さんもテレセ、うるさいんだ。なんとか食い止めないと。なあ、テレーズさん、待って、俺も一緒に食い止めます。テレーズさん、はい、so it's gonna keep doing that, and I'm gonna forget why I must have played this more than once. これだよね、this is 3, right?I see it, because it's a battle, that's why. Alright, who shall I pick? Dark. And I got my other character that I like in there. I forgot his name. He's the dude with the bandages, and he's always like, oh, ouch! He's the...Yeah. Do M character. Totemo henna kaze desu ne. Kachikachi kara fuite masu yo. Shikamo tsumetakatta ri atatakakatta ri. Haru kaze to kitakaze ga issho ni kita mitai da ze. No, she's fire. I'm thinking Michael. Michael is fire. Gabriel is water. And then there's Am I forgetting? Dafieru? I'm forgetting the character. It's the four main archangels. Aibo!こっちだ。さっさと片付けちまおうぜ。仲間もいるってのかよ。オイラたちの邪魔をするってなら。I don't pay enough attention. Because they're really not important to me. 今の姫は They're not important to me. The side cast. It's like the only ones who matter to me are Samson and Mishferis. They're the only two that matter. 逃げろ。I do like Michael though, because she's fire. She's awesome. Like, you know that? That's also really kind of interesting how they did that though, because they have two female and two male angels, the elemental ones. So that's. You're at least thinking there.お前ら…いいから逃げろ。この輪っかはオイラたちに任せろ。すまねえ、この恩は必ず…I wanna do dumb voices like that. Like stupid voices. I can do dumb shit. Like proper... formal... reading the lines. I can't do that. 待たせたな。ずいぶんにぎやかなことになってるけどよ。ラカム。全員下がってろ。ここは俺と団長が。私が先陣行きます。はあ？飲んでルリアが。
一体どうなってやがん。We gotta fight. Wow, this is. Life is so precious. Do it. Be careful. Sleep story. なるほどな。で、この先の祠が目的地ってわけか。で、あ、そうだぜ。そこに天使がいるみてえなんだよ。だがルリアが戦うってのはその根性。あ、はい。ま、とりあえず妙な風も止んだことだし、その祠ってのに行ってみるか。お、そういえばいつの間にか風が。おいおい、今度はなんだよ。また輪っかのやつが出たのか。いえいえ、多分輪っかより大変というか。 Who is it? あ、シェロさん、そこに倒れてるのは。そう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 、あ、そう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 、そいつね、そいつだよ。What number is this? Four? Yeah. Greatly weakened. 羽は見当たりませんけど、探していた風の天使さんです。Is this Uriel? なるほど。風。アルシャさんに借りたメモによると、ラファエル。あなたはラファエルさんですね。ラファエル。Whoops。ね、おい、ラファエルさんよ。かなり苦しそうに見えるんだが、一体何がどうしたってんだよ。なぜに問う。Yeah, I totally 人間にできることなど皆無だ。ラファエル。なんだと？お前たちの健康ってのが崩れたせいでこのせ、せめて事情を話してもらえませんか？あなたが弱っているのも何か関係が。赤き竜と青の少女か。そうか。うん。どうするな。お、he left。なんだよ、消えちまう気か。he left。おい、待て。懸念ってのは何なんだよ。ほう。何時は星の獣の作りし船を狩るものか。あれ？I thought he left. グランサイファーのこと言ってんのか。天使の感激を縫える者は天使のみ。消えちゃいました。でもどうして私のことを知って。あと天使の感激は天使のみって、あいつ他の天使に攻撃されたってこと。ちょっと待てよ。ってことはあいつ、まさかその天使に復讐する気なんじゃないか。そんな事態になったら四大元素の均衡はさらに大変なことに。おい、君たちここにいたのか。おう、リチャードじゃねえか。どうしたんだ、キスをかけよう。ああ、町に輪っかの怪物が現れた。テレーズさんが抗戦しているが。テレーズさんが？大変です。私たちも火星に行かないと。甘いんだよ。デュエルで鍛えた剣の腕をなめるな。She's kinda cool.
よっしゃ、俺たちも街を守るぞ。って、なんか優勢？あ、お前たちは。恩は返すぜ。今は賞金とか言ってる場合じゃねえ。ここは私たちに任せて、団長さんたちは調査を続けな。うん、わかったぜ。じゃあ次の天使は、近いとこで言えばフレイメルか。そうですね。でもカタリナたちは今頃。ああ、確かに。だったらカジノ艇に乗るといい。今避難民をフレイメルに運んでてね。あんたたちのことも頼んでおいてやるよ。あ、さすがだな。じゃあ俺は各地の仲間を拾って回るぜ。団長、調査は任せたぞ。うん、あと絶対に、まあいいか、何でもね。ん、何だってんだよ。悪化たちが迫っているぞ。言いたいことは素直に言ってしまえ。あ、うるせえ。おもしゃずらするつもりはねえんだが、お前たち絶対に無茶するんじゃねえぞ。どんな危機でも俺がそのグランサイファーで駆けつけるからよ。ラカムさん、はい。Was that the end? That was the end of Sky. Yeah, it was. Shit. Alright, let's do life. I'll continue.ちょっと待って。How? Oh, my keyboard's way over. What is it? Three life. Right. Yeah, because I want to see Sandy. Come on, what the fuck? Where's my Sandy?Life, episode one. Hi. Heal. Man, I totally forget her. Oh, is what's his name in here too? It's done?怪我はない？こっちの手、私は平気で良いよ。じゃあ次は港の救援に向かおう。 Yeah, it's done. Oh, I like them. Her boobs are way too fucking big, but I like them. それにしてもこの輪っか、やっぱり最悪に関係してるのかしら。そうだな。 Too fucking big. ジャカ太鼓はなんて言ってた？倒した輪っかを分析してるんでしょ。師匠は遥か昔の星晶獣、初期型かもしれないって言ってたわ。輪っかたちは普通の星晶獣より作られた年代がとっても古いみたいなの。初期型？そういえば確かにアンバランスかも。攻撃力は異常だけど守備は手薄だし。まあでも考えるのは後々。とりあえず島のみんなの安全を確保して。アリーザ、新手が出てきたわよ。またゾロゾロと。ここは私に任せて。イオは港の救援を頼んだよ。ちょっとこの数を一人で相手にする気なの？ That's great music. まあこれも修行の一環だよ。ほらさっさと行った行った。
実はオイラたち剣士って聖少女を。ん？待った、スタンはどこにいるんだ？アリーザと一緒じゃなかったのか？スタンなら偵察に向かったよ。南に聖少女っぽい異変があってさ、いつかのネフティスの巣のあたり。戦車？そうだけど今のスタッフ。でもラファエロス、ミカエル。ああ、オイラ。Really bad. So that was one. One. Let's do two. おい、いい加減にしろ。ここは神聖な場所なんだぞ。お前たちが何者か知らないが、ブレイメルを荒らす気なら。この俺が相手になってやる。おい、聞いてんのか。アレクス。何者だ。この事態も貴様が目論んだことなのか。How do they not know who he is?武勇を誇る天使の行。なんて高骨とする光景。なんで蹴った。いいね、刺激趣味に目覚めてしまいそうだ。屈辱か。血と泥にまみれた顔も一興だぜ。Like a special OVA or something. Oh my god.羽がなければ所詮は。やかましいわ。知らぬ何を企んでおるのか知らぬが、貴様の目論みなど天使長の。もういい。血を這う天使は島ごと消し去ろう。やってみろ。火の元素のあるところにわらわもまたある。貴様ごときに滅ぼせると思うなよ。なんとかなるさ。話せてよかった。では。待てよ。まだいたの君。うるさい。ずっといたよ。無視するな。失せろ、コアッパ。すでに人間の範疇の問題ではない。はあ？あんたも勝手なことを言うな。島ごと消すとかなんとか、そんなの放っておけるわけないだろう。頼む、お嬢様の救出を手伝ってくれないか。まったく、助けに来るのが遅い。おかげで待ちくたびれちゃったよ。何が何でも。いや、that was a good story. 二人で生きていくんだろう。考え直したんだ。本当にアリーザが幸せになる道を。スタン、あんたを死なせない。だから絶対に聞き出してやる。みんなの大事な生活がある。みんなの大切な思い出があるんだ。だから俺は逃げない。ブレイメルは俺が守る。貴様、本当に人間か。さ
remember what number that was. Fuck. Was that 3? Is this 4? I don't remember. Right? Alright, let's try 3. Is this 3? What? Shit. I don't remember. 3-3. I think this is right. Yeah. That's horrible. It doesn't help you, like. It just ends and it doesn't like let you continue automatically. なんだこりゃ。どこもかしこもボロボロだぜ。四大天使同士が争ったとすれば、この壊滅的な状況も納得ですが。待って、そこに何か落ちてる。は？スタ、どこにいるのスタ、返事をして。ねえ、ねえってば、お願い。うわあ！スタ。おい、待てよ。スタ、どこにいるの？やめろ。死ぬ息ができない。死ぬ息ができない。そこ、待ってて、私が今。They reversed that for some reason. は？は？離れろよ。おい、頭を投げるな。Stop patting my head. 照れるな、コアッパ。千年に一人の公開。あ、かわいい。スタ。Oh no. It's not like it's his fault. 公開だ。これは公開なんだよ。公開。His fault. コアッパは命を落としてわらわを守った。その武勇を褒めて使わしておるのだぞ。命を落として？待て待て待て！俺はフレーメルを守ろうとして、ミカエルさんはそこで弱ってて。いやー、これはめちゃくちゃ古いネタなんですよ。もういい加減します。じゃあその弱ってるミカエルさんの腕いつまで振りほどかないでいるつもり？無理だよ。Like, 弱ってるったって青少女だったぞ。Kind of storylines or they get really old fast. あんたより強い青少女をあんたが。It's like, oh, so the girl is like hugging you. So now I'm gonna be really pissed off at him rather than her. It's like, what the fuck are you doing with my boyfriend? でも無事でよかったです。まあ。とりあえず落ち着きましょう。ね。おお。貴様ら、ラファエルと会ったのか？ああ、そうだぜ。この最悪とか、隙をつかれたとか、あいつは天使の仕業じゃねえか。曖昧な表現でしたけど、他の天使を疑ってるようでしたが。他の天使か。ラファエルの資料は読めぬ。あの堅物は個体主義な上に秘密主義だ。わらわとて人間などに関わる気はない。この事態は我々天使の問題なのでな。そんな I like the way she talks. 私たちにとっても大問題ですよ。そうよ。せめて話を聞かせてよ。何か協力できるかもしれないでしょ。 Very fire-like. よかろう。その人間のコアッパに救われた身だ。わらわの知っていることを話してやる。先日、突如土の元素がついえた。四大天使ウリエルの気配とともにな。ウリエル。その変動によって、
地の均衡も崩壊し、貴様らが最悪と呼ぶ現象が起きたのだ。わらわはウリエルの状況を知るため、最も元素の均衡が崩れているこの空域に権限することにしたのだが、さっきの謎の男、あいつが待ち伏せていたんだな。うん、やつはわらわが権限する瞬間、その隙を狙い羽を奪ったのだ。へえ、サンディ、ラファエルの時と同じ手口ってことか。でもなんでそいつは羽を奪ってるんだ。天使にとって羽は最重要器官、力の源泉たるコアが組み込まれておる。故に羽が多いほど力は高まる。逆に奪われれば弱体化は免れぬ。わらわも今は脆弱たる獣に過ぎぬ。血がひらめき、その隙に身を隠せたのは行幸だった。竜の血ってまさか、ドゥルジ。あ、ドゥルジ、さっきの爆発的な力はお前の。奴の力はすでに神に等しい。土と風、そしてわらわの火の羽によって。 Earth, Wind, Fire. Earth, Wind, and Fire. ちょっと待ってよ。羽を奪って力を吸収したってこと？この正体はあんたたちの同類ってことじゃないの？ウリエルさんとラファエルさん、そしてミカエルさんの同類となると。黒幕はガブリエルか？であればさすがにわかる。奴は四大天使にあらず、第五の天使に他ならぬと考えておる。第五の天使だって？またわけわかんねえのが出てきたぞ。さて、話は終わりだ。水の羽も揃えば、奴は神さえも超える。何としてでも阻止せねばなるまい。だが貴様ら、まだ関わるつもりか？はい、もちろんです。じゃあ次の目的地はアウギュステか。でも今は動かせる船があるかどうか。私がママに頼んでみる。いろいろツテとかあるみたいだからさ。待って、アリーザさん。お、また若なやつが現れたぞ。アリーザ、そこで待ってろ。俺も一緒に。かわいい。スターさん、剣、剣、剣、さっき拾った剣です。バカです。おお、サンキュー。ここは任せたぜ、団長たち。かわいい。サンキューじゃないでしょ。剣もないのに行ってどうするのよ。ミッセー、カムヒア。あ、イオちゃん、輪っかたちが来ますよ。Why are these guys? Oh, they're my dark part. My dark part. Why? This is three, three, right? So 3-4 will be my last one. I'll quit then. Wow, there's lots of skip frames for some reason. I don't know what's going on with the computer. It's a bunch of bullshit. Wow, 19%. Sorry. Don't know why. So 3-4. Ah, なるほどね。だから、だからか。
ちょっとミカエルさん、あの輪っかは何なの？あの正確には意味わかんない。コアをいじられた。やつめ随分と小賢しい真似をする。だが羽を奪われようと下っ端が。おい、貴様団長と言ったか。奥に注意天使が見える。ああ、下っ端の親玉と思えばよい。奴が司令塔だ。潰せ。道はわらわが切り開いてやる。ミカエルさん、あんなひどい怪我をしてるのに。うん、口では強気だけど、私たちも頑張らないと。よし、今がチャンスだ。あのデカワッカまでの道が開いたぜ。行きましょう。 What? Why you put your hands up? にするな。どうだ。邪魔だ。どいてろ。俺の魔力に耐えきれるか。遥かなる闇へとホフラン。バリアントエッジ。あっけないな。バンビーちゃん、とっても強いので。At the end, I think that was the end. Oden, we can go sleeping now. That was three. I think that was 3-4, wasn't it? Shit. Or was it 3-3? Oh no, I don't remember. I thought...
sounded really familiar. Or tired. ちょっと正確に意味わかんない。どうするに、うん、ああその解釈で。さあコアをいじられたか。ヤツめ随分と小賢しい真似をする。だが羽を奪われようと下っ端がわらわに害をなそうなどと。貴様団長と言ったか。注意天使が見える。ああ下っ端の親玉と思えばよい。奴が司令塔だ。潰せ。道はわらわが切り開いてやる。Weak anyway. Toki Hanatsu! Nake! Wameke! Choshi ni noru na! Furero! Nageki! Itaru! Yasuraka ni nemure!Hi. Alright, so that's the end of chapter 3, Life. So we'll do chapter 4. We'll probably finish this. So, I guess, this part tomorrow. So until then, have a good day.